Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan laeng asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo ngarod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yebkas ti anak akanyo. Ket agbalinda nga unidan. Kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagay man nagpailinged itinagan a Jenny. Manipod iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilinged dakla ko man itinagan a Jenny, Manipod, Baguio City. Ididamo, pagarupak no agpatingga aklaeng iti panagdengeg ko kadag iti padas, ama ipatpatangatang babaan iti daytoy a programa. Ngamita, kayat kumat nga ibinglay ti bukod ko apakasaritaan. Ket sapay la kuma, tamagustuhan dagiti dumdumneg. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Jenny dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Amom Jenny, no jakla amo ni Marco, no saan laan nasingpet ken nagagat. Sa anak ko mga agtalak iti kanayon apa nagkuyog yukat. Ha? Apay mat nanang? Wen anak ko, takanayon mat ngaminan nga agkuyog kayo. Di kay mutan maisinsin na iti tunggal maysa. Ni nanang mat, tultulungan nak ngamin ni Marco tunggal mang lukat, kan mang rikepak iti basit a pwestok iti palengke. Iso akanayon kami nga agkuyog. Amok dayta, ngem di mo mailibak nga agar-aram kan ka ni Marco. Husto akka di anak ko. Nanang. Saan mo't kit di adakas dayta? Nahustuan ka mo't kan iti tawan. Ngam, kabailam ka di iti anyaman ama pasaram iti den na ni Marco no bilang laeng. Ha? Anya ti kayat yu asawan, nanang? Saan mo't apan ang tagibasit ka ni Marco? Ngam agpada ti kabibiyag tayo. Kasanungay ama ipaayan na ka itinaduruas ama sakbayan, anak ko. Nanang, da kayon tinangibagaan na singpet ni Marco. Nagagat, kat iti kabayagan ti panagam-amumi. Makunak nga uray no saan kami man abumak ng nubilang laeng. Agbalinak anaragsak iti danana. Jenny, anak. Day tatagpay so nanang. Masigurado, sa anak alumdaang itidan na ni Marco, nubilang taisuman ti makaginasat ko. Dinak tubaybayan apulos. Jenny, naibagkat ko amin ng dagiti inangkat mo alakong nga ikan. Ang mga nadapay paramit mo. Awanan, Marco. Aginanakakit din. Ay na, madamdaman ti panaginanak. Kapigsan ti panagkumboy itang oras. Masapol nga agdoble gagatak. Tay kalay sa kahadagos, apaman nga aklonan na. Ala ni Marco. Tila ibagbaga na. Agpaiso di ipagbagak, Jenny. Pili. Oh, umisum ka mo din, Tap na damot pang pag-good vibes ko ng trabaho. Sika talaga, Marco. Kasta, umisum ka kanayon. Tadyak marik na di bannog. Basta makikita tinasamit a panagisom mo. Oh, di mo liplipatan, At dapag nata, apaman ang makalako kan. Apay akanayon nga ipasyanak iti dayto aparke, Marco. Gaputa dayto aparke ti saksi. Itinalaw sa panagayat ko kanka, Jenny.
Marco. Sipod ini. Dito hindi ka na napagpasyaran ta. Kasi iti na ko na. Saksi dahi ka lugar iti nalaos a panagayat ko kun ka. Kayat ko dito yung mutlaang nga lugar. Ti pangikarayakan ka. Nga oraan niya pa iti mapaspasamak. Si kalang dayatag. Awanan ti sa balipay. Alam mo talaga adi nakmayat. Awan ti maramidak. Ay sus, nagdrama ka manan. Aklunan ka man laangan. Tapno di mo ibagbaga adi ka ay ayatan. Anya Jay, kunam, Jenny? Kunak, ay ayatan ka mat, Marco. No dayto ang lugar ti kunam asaksi iti panagayat kan karim kanya. Kasayaatan aday ti mat a lugar ti agbalin asaksi. Iti panangaklon ko, iti panagayat mo. Jenny. Kat dito'y matlaang nga ikarikan ka. Asi ka laang ti ayatak. Awanan ti sabalipay. Si ka laang, Marco. Sapay lang kumata di nakagura iti impudno kan ka, nanang. Anak, imbagak meten kan ka. Nahustuan kan iti tawen. Amo mo noon niya ti rumbang wano saan. Kan maysa, agtalekak ka ni Marco. Agyamanak, nanang. Ne, Ni, adda tao, nanang. ala, si kanti mangilukat itiri daw anak ko. Taamangan no ni Marco dayta. Sige nga rod, nanang. Siya kun ti makaam mo. Nagdakilan ti nagbaliwam, Nico. Sabali ka itan. Si kamot Jenny. Anya sa bali ngay pagbagam. Saklatan ni Nico a kaubingam. Ngam na idumduma itan ti langam. Talaga anabak nang kan. Saan met, Jenny? Katsi ka, kumusta kan? Nakapimpintas ka na. Ha? Si kamat, Nico. Anya nakapimpintas nga ibagbagam. Pudnumat ngamin. Nakapimpintas ka talagan. Katamom, kailiw ka. Ha? Apay kumamata ka iliw, nak. Siyempre, agkaubingan ta. Nasingid ta adwa, iswa kailiw ka. Ha? Sana kong nagbag, Jenny. Imayak la dito Tapno itid ko dagiti pasarabok kada kayo kininanamin yang. Makaamukan tumeten amang itid iti para kini Manang Sandra, ha? Agi amanak, Nico, ha? Alaro din. Agpatuloy akon, Jenny. Nagpintas mo tunday tabadong, Jenny. Kita lang nga nakitak dayta. Ay na, Marco. Intad ay ti kaubingat. Ni Nico. Simangpat ngamin ang naggapo iji abroad. Amom, saan laang asyak ti pinasarabuan na. Uray dananang kan Manang Sandra. At damot pasarabo na para kadakwada. Kasta ka di. Wen, Marco. Nagpintas nga rod. Apag isulaunay kanya. Uwan. Pudno lao na Nakapimpintas ka. Ala, panawan ka pa dito Tagkumbuyak pa Jenny. Anya kamatin Manang Sandra. Imay ka dito, tapno ibagam kanyak ti kasta. Jenny, ading ko, agbalin ka a praktikal. Masapul nga agbalin ka a nasirib, tapno guminawat ti panagbiag mo. Di ka pumada kanyak. Kita anak, marigrigata nak ita, gaputapadak iti kasasad iti biag tinaki asawaak. Anya ka din day nga ibagbagam Manang Sandra. Agpay sumat. Iso nga agbalin ka a nasirib kunakmanan. Niniko ti maikariparaken ka. Tamaitid na ti amin akasapulam. At da ka ba ilandan hiko iti biyag. Naggapo pa iti abroad. Napintas ti masakbayam ken kuana. Ngam addan ka ayan ayat ko, Manang. Ni Marco, apadam amarigrigat? Huh? Anya kumangay ti maipainakan ka. Kasano nga ginawa ka iti sidong na. Iso anin Nico ti rumbang apakiasawaam. Tapno sumaya at ti panagbiag mo. Sino dayjay? Ay na, di mo ikaskaso no asino man dayjay. Ti ibagbagakkan ka ti into naram, Jenny. Tapag saya atam ti ibagbagak.
Pasensya amla ko man ni manang mo Sandra, anak ko. Kayat nalaang asumaya at ti panagbiag mo. Ti masakbayam. Maawatak ni Manang Sandra, nanang. Ngam itad na kumamat kanyak ti wayawayak amang pili no asino ti ayatak. Jenny, anak. Da kayon tupay nga inami. Saan dak apulos a pinakibyangan iti panang pilik iti inaklon ko. Binagbagaan dak laang. Ngam apay ngay ani Manang Sandra kat sa bali. Iman mandan na matan kanyak no asino ti rumbang nga ayatak. Saan mo't siguro akas ta, anak ko? Ulitek. Kayat laang ni manang mo nga agbalin anasaya at ti masakbayam. Kayat na saan ka maipadaken kwa na. Kastalaan ka simple dayta, anak ko. Amo Marco, oray no kanayon adito'y parke ti papananta. Sanak ama uma. Siyempre, gaputa dahi ito alugar ti saksi iti nasuding ayan-ayat ta, Jenny. Agpay sa day tang imbagang Marco. Kat maminsan pa'y ngay karik. Sika lang di babaeng ayatek, aging katingana. Uray siyak, Marco. Ikarik. Si kalaang ti lalaking ayatak aging gat ingana. Agpay so. Wan, ikarik daytakan ka. Awan patinggana ti panagayat ko. Kat agpaailaan kan ka. Namnamahat dahi ta karim, Jenny. Iso pa saya atak ti biyak ko. Tapno pumintas ti masakbayam iti danak. Ikarik dahi ta. At dagayamin kayan ayat mo, Jenny. Wani ko, ni Marco. Marco? Kasla pamilyar kanyak day ta anagan Kalugaran tayo matlaang. Ngam saan ta ngamin akasingad idi ubing tapay. Isumot lagayam a pamilyar tinagan na. Wani ko, ni Marco ti kaayan-ayat ko. Tata Insyong, da kayo gayam. Jenny, balasang ko. Umay ko la kumadamagain, no ammom ti ayan ni Marco. Ni, saan tata? Agtalo nga aldaw nga roden asaan kami ang nagkita. Ay, Diyos ko. Sa dinungatan ti ayan na. Agtalo nga aldaw mo't ngaminan asaan na nagawawi di jebalay. Anya? Dayta ti agpaisaw, balasang ko. Iso nagpaspasara ka ko nga imay ditoy. Taimpagarap ko no amom no sa dino ti ayan ti anak ko. Anya nga rudon ngay tinapasamak ka ni Marco. No awan mo ten apulos ti damag kan kwa na. Diyak nga rod amo nanang. Iso amadanagan ako na yan. Makabulanin nga awan ti damag kan kwa na. Masyanak paikit din iti amana. Kanayon analiday kan madandanagan. Ay, unay mo't ngaminan aya. Uray asinaw, talagang agdanag gapo iti mapaspasamak. Ngam sa anak nga agsardeng amang sapol kin ni Marco, nanang. Naturod ka, taing ka rin ni Nico at tulungan na ka. Nanang. Sapay la ko mga rod, tamasarakanan ni Marco. Kat sapay la ko ma, taawan ti dakas anapasamak kan kwa na. Sika at talaga, Nico. Kumpurmila ti ibagbagam. Makapaulag ka. Kasta, agisam ka. Agragsak ka. Sana rumbang agladingit ka. Agyamanakan ka, Nico. Sika ti makagapo. No apay anasursurok manan ti agisam. Talo na tawan tinapalabas, Jenny. Panagkunak. Rumbang laalipata mo ni Marco. Kat sangwam matan ti may papankan ka. Nico. Kat sapay la kuma, tamay kariyakan ka, Jenny. Ngamin, ay ayatan ka unay-unay. Dakal tinagbali na pasat mo.
Tapno ininot ang makalipatak, Niko. Iso arumbang laaso papakak ti panagayat mo kanya. Anya ti kayat mo asawan, Jenny? Ay ayatan ka mat, Niko. Agyaman ak, Jenny. Agyaman ak unay. Ay ayatan ka. Kat ikalay sa kaadagos. Nabayag a panawan ajak nakapasyar iti dayto a parke. Gapo iti panang sapsapol ko idikin ni Marco. Ngam adtoyak ita. Ta iti maudi agundaway. Pasyarak ti lugar. Di lalaki ang nakatalikod ang nakatugaw. Iti kanayon a pagtugtugawan mi idikin ni Marco. Kasla. Diyos ko. Asit ka. Mister. Jenny? Marco. Diyos ko. Si bibiyag ka. Impagarup mo gaya manataya kon. Iso nga sukat na kon. Iso alinipat mo ti karin-karita iti day ti alugar. Kat nakikalay sakay ti sabali. Talo atawan, Marco. Talo atawan as inapol ka. Nagpukaw kalatan. Katawan apulos ti damagmikan ka. Anya ti ekspektaram. Ti ekspektarak at dapat kat maikari akon kan ka. Gapoy tinamnama ang makasubliak. Kat matuloy matlang tarapaapta. Ngaman niya na nagkasang ti sinagbatag. Anyan. Ngam gapotay ayatan ka. Sa naklatan na nagtagpunek. Nga iti di pan nakakitak asibibiyag ni Marco. Nagsubli ti panagayat ko kenkwana, Mr. Lonely. Ngem di matlaeng tinaudi a panagkita mi. Gapo takas iti kinunana, immadayon ni Marco. Nadlaw ti asawak ti bakbaklay ko apaman a nagawidak iti balay mi. Isu nga impudnok kenkwana ti amin. Ngem imbes ko maapakitaan nak itimadi akas itininamnamak, inandi ngay nak, ket nakarkaro pa'y nga imparik na kanyak, nga ipatpatagnak. Aging ga anaklon kumatlaang ti amin, ket impay kon ti sibubukal a panagayat ko, iti asawak. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Jenny. Pagayama, Jenny, agyamanak iti panangisalaysay mo, iti padas mo. Nasali mo tinagdalanam. Gapo tano ibasar iti opinyon ti daduma, sigurado ako na enda ada kayo kini Marco, ket nagbalin a biktima, tinaangaw agasat. Ngem no iti opinyon ko, makunak at talaga anini ko, tinaitani aparaken ka. Kat saan ani Marco ti kaginasat mo. Ala, sapay la kuma, tagtalinaed ti talinaay, kan ragsak ti panagdenayo nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailingad itinagan at Jenny, manipod iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken iti matereksyon, Virgie Paclahi. Musika ken computer recording technician
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.